Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ne'e iha parte rua, dezenvolvimentu, iha Indonézia dehan dezenvolvimentu nasionál, ou iha ida tan dezenvolvimentu área rurais. Buat rua ne'e tenke la'o hamutuk. Ita haree kona-ba dezenvolvimentu nasionál, ne'e la'o ona, no dezenvolvimentu área rurais mak seidauk la'o kapás. Dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak la'o ona, ha'u haree iha parte hira iha ne'ebá. Ita haree dezenvolvimentu, ita ko'alia kona-ba parte-parte sira ne'ebé mak halo nesesidade ema moris iha rai ida-ne'e kapás, ne'e sira saida. Ita haree husi edukasaun, ita haree husi saúde, ita haree husi teknolojia, ita haree husi transportasi, ita haree husi infraestrutura, ho sira seluk tan. Progresu ne'ebé mak iha, mak hanesan, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ne'e iha parte barak. Ita haree dezenvolvimentu ne'e iha parte saida. Iha parte edukasaun, iha parte ekonomia, iha parte teknolojia, iha parte saúde, iha parte transportasaun, ou et cetera, et cetera. Iha ne'ebá iha barbarak. Observa ba dezenvolvimentu ne'ebé mak agora daudaun la'o iha ita-nia nasaun RDTL. Portantu, ita observa katak mezmu neineik, neineik maibé beibeik ba beibeik, iha mudansa, iha segi pozitivu nian. Tanba ita haree iha wainhira ita-nia nasaun independénsia, iha 99. Esperansa katak nasaun ida-ne'e independénsia ona, presiza ita hotu nia kolaborasaun, hanesan autoridade, hanesan mós sidadaun ida, iha esperansa boot tebetebes. Esperansa boot tebetebes ba nasaun ida-ne'e katak hamutuk ita bele lori nasaun ida-ne'e la'o ba oin di'ak liután. Ha'u reprezentante husi foin-sa'e feto iha Timor-Leste laran tomak. Hakarak hato'o ha'u-nia votos de parabéns no mós 4 de setembro ne'ebé mak ita hotu sei selebra. Ha'u-nia esperansa, ha'u hein katak liuhusi selebrasaun loron ida-ne'e bele fó hanoin hikas mai ita katak ita boot ba beibeik, maibé ita la haluhan loron importante ida ne'ebé mak deside destinu nasaun ninian. No nafatin hanesan joven ba nasaun ida-ne'e, ita nafatin fó rekoñesimentu ba hirak ne'ebé uluk hola parte hodi deside nasaun nia destinu. Bem, haree fila fali ba iha tempu uluk, joven feto iha tempu uluk, no mós joven milenial iha tempu agora. Ha'u hanoin iha tempu uluk, ita-nia inan sira, inan doben sira iha tempu ne'ebá sira la iha espasu barak hanesan ita. La iha oportunidade barak hanesan ita. Tanba ne'e ha'u hein katak hanesan feto foin-sa'e milenial iha Timor-Leste, ita bele utiliza espasu no oportunidade hirak ne'ebé mak agora daudaun nasaun oferese ba ita, atu bele dezenvolve liután ita-nia an, hodi fó ita-nia kontribuisaun ida ne'ebé maka'as liután ba iha nasaun ida-ne'e. Hanesan joven, hakarak hato'o parabéns ba pai, mãe sira hotu, maun mana sira hotu, ne'ebé mak uluk kontribui direta no indiretamente iha loron konsultasaun populár, tanba ita-boot sira-nia determinasaun, fó ita-boot sira-nia kontribuisaun liuhusi votus ida, bele determina nasaun ida-ne'e nia futuru. No ba ami, ita-boot sira mak ami-nia erói, ita-boot sira mak ami-nia mestre, ita-boot sira mak ami-nia ezemplu ba, hanesan ezemplu ba luta libertasaun povu ninian. Ita-boot sira sei oferese buat hotu-hotu, oferese ita-boot nia an para liberta rai ida-ne'e, hanesan jerasaun ita-boot sira-nian, kontinua mós atu prontu fó buat hotu-hotu ba luta libertasaun povu ninian. Maun mana sira hotu no parabéns ba povu Timor-Leste. Ne'ebé tuir ami-nia observasaun, ami-nia hatene, katak ami-nia sente, katak iha mudansas barak, iha tempu uluk no tempu ida agora, tempu ida ukun-an, iha mudansas barak. Maske la'o neineik, maibé ita la'o nafatin. Kona-ba dezenvolvimentu, la'ós povu Timor laran tomak de'it sente kedas kan, dezenvolvimentu ne'e la'o oinsá, mas balun hanesan área rurais, dezenvolvimentu la'o duni. Ita tenke realístiku, ita tenke haree katak la'o. Maske tama 99, maske tama dia 4 de setembro, kuandu rezultadu referendu ne'e sai, destruídu totál. Estragus barak, uma ema sunu, loja ema sunu, buat hotu-hotu estraga, mas iha tempu, tama ba tempu ukun-an ne'e ita komesa rekupera neineik ba neineik, neineik ba neineik, to'o ohin loron ita bele haree rezultadu. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia votus parabéns ba loron konsulta populár, liuliu agora ita selebra tinan 23 ona depois de independénsia. Ha'u-ninia observasaun kona-ba ita-ninia joven sira. Ha'u haree joven barak mak hatudu ona kreatividade barak, barak ona hatudu esforsu hodi buka moris, hodi bá to'o ema nia rai. Ita mezmu ke ho buat ne'ebé uitoan de'it ne'ebé mak ita iha, ita koko konsege halo buat uitoan ona. Ita seidauk bele hanesan reklama katak, oh, joven ninia kontribuisaun boot ona, maibé ha'u sente ki'ikoan-ki'ikoan iha ona. Atu observa kona-ba diferensa entre joven sira 99 ne'ebé luta ba ita-nia ukun rasik an ho joven sira agora, ha'u la haree diferensa boot. Ha'u haree katak joven sira iha 75, ita ninia ukun-na'in sira rasik, iha tempu ne'ebá sira sei 20 anos, i joven hirak ne'ebé iha RENETIL, no mós iha ne'ebé sakrifika an iha 12 de Novembru mós idade 20 ou 20 e tal, sira iha objetivu boot ida, katak atu sakrifika sira-nia an ba iha luta ukun rasik an. Mai ha'u ladún iha diferensa ho joven sira agora, tanba saida mak falta husi ida agora maka ita seidauk iha objetivu jerál boot ida, ne'ebé ke bele gia ita, ne'ebé ke bele forma joven hotu-hotu atu bele kontribui ba objetivu boot ida. Di'ak, ha'u-nia mensajen mak ne'e. Nu'udar joven oan ida, espera ho selebrasaun loron ida-ne'e, ita ba joven sira hotu atu unidu liután, atu sólidu liután, hodi nune'e ita kontribui ba pás, mínimu ita kontribui ba pás ba iha rai ida-ne'e, atu hakmatek, hodi ita valoriza, ita fó onra ba sira, ita-nia erói sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e. Luta ba rai ida-ne'e. Hanesan ha'u la fó komparasaun boot liu, ha'u halo komparasaun ki'ikoan ida de'it. Diferensa entre joven iha pasadu no joven ida agora. Uluk, joven sira uluk disiplinadu, joven sira uluk komunga prinsípiu husi luta-na'in sira, FALINTIL, luta-na'in sira para sai hanesan bukae ba sira, atu hamriik kontribui ba luta ukun rasik an ida-ne'e. Joven sira mai ho prinsípiu ida, ho objetivu ida, luta ba ukun rasik an, diferente ho joven ida agora. Joven ida agora, joven ne'ebé ke fahe ba grupu, iha fragmentasaun, baralla tiha joven sira-nia hanoin, halo sira la unidu, la sólidu, la rona malu. Ida-ne'e mak sei diferensa badak ida ha'u bele halo.